Qab nyob zoo rau tag nrho kuv tsoom peb phooj ywg, tsoom niam tsoom txiv nrog rau tsoom me kwv tij muam npawg sawv daws nej txhua leej txhua tus. Kuj yog tau ib ntus no, ces kuv txoj xaim ntawd nws tuag lawm, ces kuv tsis tau los tham dab neeg sib cuag ncuav pub rau nej sawv daws tau mloog. Kuv lub mais ntawd ces nws kuj tuag lawm yom, ces tsis tau muaj sij hawm zoo los mus tham rau nej. Vim tias lub sij hawm ntawd yog tias tsis muaj txoj xaim los yog tias lub mais ntawd los mus tham, ces lawv ua cov suab nrov nrov ntawd ces nws kuj nrov ua dig ua dag nyob rau sab hauv no. Ces txawm nej mloog los nej yuav mloog tau tsis nkag siab. Lub sij hawm no los kuv tsis tau muaj xaim hais tib yam nkaus, vim tias lub sij hawm tam sim no ces kuv tsis tau muaj nyiaj ces kuv thiaj li tsis tau mus yuav xaim coj los mus tham dab neeg. Tiam sis vim yog lub sij hawm no ces kuj yog hnub so ces lawv kuj tawm mus ua si tas lawm, ces lawv kuj tsis muaj lub suab qw qw ntawd los mus nyob rau sab hauv no, ces kuv thiaj li tau los mus tham rau nej mloog xwb. Es yog li ntawd, nyob li hnub me ntawm no los kuv kuj yuav rov qab los nrog txoj me dab neeg Yaj Kim Txuj. Ntev niaj ntau hnub ntev niaj ntau hli no, tej ntshe Qee Leej kuj tsis tos lawm, tiam sis Qee Leej nws kuj tau tos tas zog. Kuv kuj pom tau hais tias lawv kuj tos tau ntev ntev kawg nkaus, nej muaj qee leej qee tus kuj tos tau ntev ntev kawg nkaus. Nug nug tuaj tias cas kuv tsis tso dab neeg lawm. Qhia rau nej tias twb yog vim yog kuv txoj xaim los tias txoj xov tham dab neeg ntawd nws tuag lawm, ces thiaj li tsis tau los mus tham sib cuag ncuav pub rau nej sawv daws tau mloog lawm xwb. Es yog li ntawd ua siab ntev tos, thaj tsam li ib ob hnub no xwb ces kuv yuav mus yuav dua ib txoj xaim coj los tham rau nej mloog, ces yuav muaj sib cuag ncuav tham rau nej sawv daws tau mloog ua ntu zus lawm. Es yog li ntawd txuas ntxiv tom ntej no mus, txhawm rau qhov kom tsis pub nkim lub sij hawm thiab los lub caij nyoog, ces kuv yuav thov nquas hu thiab coj caw yaum tag nrho kuv ib tsoom me phooj ywg, tsis hais koj yuav nyob rau sab ntuj twg, ces ntuj twg lawm los xij, thov lauj zias koj lub me sij hawm uas muaj nuj nqis los nrog kuv soj qab taug lw koom kev lom zem ua ke nyob rau hauv Yaj Kim Txuj ntu 27 hauv no seb kuv ho yuav muab piav tau txawv thiab txaus ntshai, lom zem thiab zoo mloog npaum li cas. Es ua tsaug ntau. Nyob rau lub ntiaj teb no, txoj kev xav nws muaj zog tshaj plaws, txoj kev ntseeg siab nws muaj zog dua ntais. Tsis hais koj los yog kuv, tsis hais kuv los yog koj, puav leej xav tau sib thooj nkaus. Lub sij hawm no, txwv tias Yaj Kim Txuj nws tau mus rau sab yeeb ceeb teb, los yog tias tawm rau sab ntsuj plig, tau muaj peb leej neeg los hais li ntawd tag rau Yaj Kim Txuj. Ces Yaj Kim Txuj thiaj tau hais rau Nkauj Suab tias kom Nkauj Suab nkawd tig rov qab los rau tom vaj loog vaj Hmoob lawm xwb. Vim hais tias tam sim no nyob rau tom lub vaj loog vaj Hmoob, tsov rog tab tom npau xi xwb. Es yog li ntawd nkawd yuav tau taug kev rov qab los rau tom vaj loog vaj Hmoob, es yuav tau mus tiv thaiv lub teb lub chaw. Txawm hais tias yuav tsis yog nkawd mus tiv thaiv, los yuav tsum yog nkawd los mus tawm lub laj lim tswv yim cov tub rog thiaj li yuav pab mus tawm tsam no ntag. Sij hawm no nkawd ob leeg thiaj li tau taug kev rov qab los rau tom vaj loog vaj Hmoob lawm lauj. Es kuv tsoom me phooj ywg, muab tham txog Yaj Kim Txuj ntu ntawm no ces tej ntshe nej yuav tsis tshua nkag siab txog, ces nej mus mloog tso Yaj Ceeb ntu ob, es nej mloog txog thaum kawg, ces nej yuav nkag siab txog ntawm txoj dab neeg Yaj Kim Txuj. Yaj Ceeb yuav muaj Yaj Kim Txuj ntu kawg, thaum yuav kawg ntawd yuav hais txog ntawm peb tus txiv neej yawg no los mus ua npau suav tuaj rau sab yeeb ceeb teb los yog tias sab ntsuj plig tuaj mus tso ntawm Yaj Kim Txuj. Es kuv tsuas yog piav txais nkaus ntawm Yaj Ceeb ntu ntawd los mus lawm xwb, es nej thiaj li yuav nkag siab thiab to taub, nej thiaj li yuav tsis mloog ua tsov ua rais. Sij hawm no Yaj Kim Txuj nkawd taug kev tshais soj ntsuam rov qab los rau tom vaj loog vaj Hmoob os. Ua li cas nkawd taug taug kev los mus tsis ntev xwb, thaj tsam li ntawd tsis ntev kiag li plaub tsib hnub xwb los txog kiag rau tom vaj loog vaj Hmoob lawm ntag. Los txog kiag rau sab tom no, ua cas lub nroog vaj Hmoob tab tom txog ntua lub ntuj qhib tshiab, paj txiv luaj tawg zom pes zaws, ntsa paug thoob plaws lub me vaj loog no. Nyob rau ntawm cov ntug nroog lawv cog cov paj txiv duaj thoob plaws lub ntug nroog uas nws ces tawg paj ntsa pwb paug xwb. Sij hawm no Yaj Kim Txuj nkawd thiaj tau taug kev los mus rau tom vaj loog vaj Hmoob os, los txog ntua rau sab tod xwb, cov tub rog pom dheev xwb, cov tub rog twb qw zov ntsog tias txiv huab tais Yaj Kim Txuj tau taug kev rov qab los txog rau vaj loog vaj Hmoob lawm lauj. Sawv daws kav tsij txais tos txiv huab tais Yaj Kim Txuj tam sim no. Thaum ntawd lawv sawv daws thiaj tau sawv los mus txais tos txiv huab tais Yaj Kim Txuj. Lawv muab daim ntaub xiav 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 tas zog xiav qauj zaws puag dua ntais puag tom lub rooj vag nkag los rau vaj loog ntawd, los twb ntua rau puag tom lub tuam tsev loj loj uas yog txwv huab tais Yaj Kim Txuj thiab nws huab tais Nkauj Suab nkawd qhov chaw nyob ntag. Lawv thiaj tau los huab hwm zom zaws tias zoo siab txais tos txwv huab tais Yaj Kim Txuj rov qab los lawm. Thaum ntawd Yaj Kim Txuj nkawd ob leeg tau taug kev maj mam los mus. Thaum nkawd los yuav luag txog daim ntaub xwb ces cov tub rog thiaj mus cab kiag nkawd tus ntawd mus tshiav chaw nkaus lawm. Lub sij hawm no nkawd tau taug kev los txog ntua rau tom nkawd lub tuam tsev uas yog lub tsev huab tais uas txwv huab tais Yaj Kim Txuj thiab nws huab tais Nkauj Suab nkawd ib txwm tau zaum tseg ib txwm tau nyob ntawd ntag. Nkawd thiaj tau los mus nug rau lawv tias kev tsov rog nws zoo li cas lawm. Thaum ntawd cov tub rog thiaj tau hais rau txwv huab tais Yaj Kim Txuj tias txwv huab tais Yaj Kim Txuj, tam sim no haiv neeg Pawg Xias nws tab tom sawv nqis kev tsov rog tuaj mus tawm tsam tua peb sab teb chaws Hmoob lawm thiab. Yog li ntawd thawj txiv tsav xwm Hawj Koob Xwm nws tau xa tuam thawj tub rog Yaj Luj Kim mus tawm tsam nyob rau sab Pawg Xias, tuam thawj tub rog Zoov Zag mus tawm tsam nyob rau sab teb chaws Moos Kaus lawm. Nyob rau pem ciam teb Suav tsuas yog muaj tuam thawj tub rog Tshaj Txuj thiab thawj tub rog Yaj Ncuab. Lawv peb leeg ntawm no los mus tawm tsam tua nrog Suav liab lawm xwb, nrog rau thawj txiv tsav xwm Hawj Koob Xwm lawm xwb. Ho nyob li ntawm thawj txiv tsav xwm Yaj Koob Tsheej thiab thawj tub rog Zoov Zag nkawd ob leeg tab tom tawm tsam hnyav nyob rau sab Moos Kaus teb chaws. Nkawd cov tub rog tuag yam coob kawg nkaus li lawm. Nkawd kuj xa ntau tsab xov los mus rau peb hais tias yog tias txwv huab tais Yaj Kim Txuj los lawm, ces kom cia li xa tub rog mus pab nkawd. Tiam sis vim yog koj tsis tau los, ces peb thiaj li tsis paub yuav teb xa xov li cas mus rau thawj txiv tsav xwm Yaj Koob Tsheej thiab thawj txiv tsav xwm Hawj Koob Xwm nkawd ob leeg. Thaum ntawd Yaj Kim Txuj los txog ntua xwb, Yaj Kim Txuj thiaj tau xyuv ib suab ntso ntso, xyuv zog ib suab li no tag nrho, Yaj Kim Txuj nkawd thiaj li tau los mus ntsaum siab sab laj. Nkauj Suab thiaj tau hais rau Yaj Kim Txuj tias, Cia li no koj txiv, cia xa 50 txhiab leej tub rog nqis rau sab Moos Kaus, 50 txhiab leej tub rog nce rau sab Suav liab, 50 txhiab leej tub rog mus rau sab Pawg Xias, ho koj thiab kuv wb yuav mus rau sab Zwj Pees teb. Wb yuav mus thov ib tug thawj txiv tsav xwm nyob rau sab Zwj Pees teb tuaj mus lawm. Thaum ntawd Yaj Kim Txuj tsis nkag siab txog, Yaj Kim Txuj thiaj tau nug rau Nkauj Suab tias, Koj niam, nyob rau sab Zwj Pees teb yuav tau hla dej hiav txwv, hla ntau tsav ntau yam kev phom sij, es wb yuav mus thov thawj txiv tsav xwm dab tsi rau sab Zwj Pees teb mas? Thaum ntawd Yaj Kim Txuj thiaj tau hais li ntawd rau Yaj Kim Txuj tus me poj niam tag nrho, Yaj Kim Txuj tus me poj niam thiaj tig los mus ua kev lub qhov muag qab ib nyuag txiav rau Yaj Kim Txuj xwb, Yaj Kim Txuj nkag siab hais tias lo lus no nws yog lo lus zais xwb, uas dag kom Yaj Kim Txuj lawv cov yeeb ncuab xav tias Yaj Kim Txuj nkawd mus rau sab Zwj Pees teb lawm xwb no. Thaum ntawd Yaj Kim Txuj nkawd thiaj li tau taug kev rov qab tso tag nrho yog 150 txhiab leej tub rog, uas yog 50 txhiab mus rau ib sab teb chaws, 50 txhiab mus rau ib sab teb chaws ntag. Ho nyob li ntawd cov tub rog nce rau sab Suav liab, yog ib tug tuam thawj tub rog me los ntawm thawj tub rog Tshaj Txuj. Ho nyob li ntawd cov mus rau sab Moos Kaus teb chaws, yog ib tug tuam thawj tub rog me los ntawm thawj tub rog Yaj Hlwv. Ho nyob li ntawd cov mus rau sab Pawg Xias teb, ces yog ib tug tuam thawj tub rog me los ntawm uas yog tus thawj tub rog sab xis los ntawm tuam thawj tub rog Lis Yaj. Lawv cov tub rog no puav leej yog coj tag nrho cov tub rog 50 txhiab leej no nce mus rau txhua txhua lub teb chaws mus tawm tsam nrog cuv tes nrog lawv cov yeeb ncuab. Txhua leej txhua tus thiaj tau tshaj xov tawm ntaus ntxov mus hais tias, tam sim no txwv huab tais Yaj Kim Txuj thiab nws huab tais Nkauj Suab nkawd leej tau taug kev tawm hauv vaj loog vaj Hmoob tuaj mus rau sab Zwj Pees teb, es tuaj mus nrhiav txog ib tug thawj txiv tsav xwm nyob rau sab Zwj Pees teb lawm. Tiam sis lawv tsis tau paub txog hais tias Yaj Kim Txuj thiab Nkauj Suab nkawd ob leeg yeej tseem nyob rau hauv vaj loog, tau txhib ob tug niam txiv laj mej pej xeem, thiaj tau hnav Yaj Kim Txuj thiab Nkauj Suab nkawd cov khaub ncaws taug kev mus rau ub rau no. Tiam sis cia li ploj yam ntsiag tiaj ntsiag to, tsis pom tshwm rau sab Zwj Pees teb, thiab tsis pom tshwm nyob rau qhov twg kiag li lawm. Lub sij hawm no Yaj Kim Txuj nkawd li tseem nyob rau vaj loog, qhua nphos tab tom tawm tswv yim hnyav mus tawm tsam nrog peb lub teb chaws no. Vim tias lawv peb lub teb chaws no los yeej muaj cov thawj hauv rog uas tshaj lij muaj txuj tshaj lij, muaj zoo cov thawj tub rog uas heev nyob rau peb sab teb chaws ntawm no thiab. Yaj Kim Txuj thiaj tau sau tsab ntawv, sau tau peb tsab ntawv, nim tso peb lub hnab dawb dawb, hais txhib tub rog xa mus rau thawj txiv tsav xwm Hawj Koob Xwm thiab thawj txiv tsav xwm Yaj Koob Tsheej nrog rau thawj tub rog Yaj Luj Kis lawv peb leeg no. Sij hawm no Yaj Kim Txuj ntag yog tus uas mus rau sab Pawxias teb chaws, yuav mus tawm tswv yim nrog thawj tub rog Yaj Luj Kis nkawd ob leeg yuav tawm tsam nrog sab Pawxias no ntag. Sij hawm no nyob rau hauv vaj loog ces tsuas tshuav Nkauj Suab tib leeg uas yog nws huab tais nyob rau hauv vaj loog xwb. Sij hawm no Yaj Kim Txuj ev kiag nws tsab ntaj, teb tsab ntaj sab niam dawb paug ci npua ntsia ob sab niam ntag, rab ko ces dub nciab pav pav khaub hlab rau lawm. Nyob rau nram qab tw ntaj, rab ko ntaj da ib ntshua xov rau sab nrad. Taug kev tawm hauv vaj loog tuaj mus, nws hnav ces khaub ncaws zoo li khaub ncaws tub rog xwb. Ces yuav ua rau cov tub rog uas yeeb ncuab ntawd lawv paub tsis txog tias tus no yog txiv huab tais Yaj Kim Txuj, tiam sis qhov tseeb tiag ces nws txawm yog txiv huab tais Yaj Kim Txuj xwb ntag. Sij hawm no txiv huab tais Yaj Kim Txuj ev tso nws tsab ntaj tawm plaws hauv vaj loog tuaj mus lawm, tuaj mus rau sab Pawxias teb chaws os, tuaj mus txog ntua rau sab Pawxias teb chaws xwb. Ua cas sab teb chaws Pawxias no mas txawv tsis txawv, roob hav ces ua ntswg niab tuaj sib ntseeg tso npaum nkaus ntiv tes xwb. Ua rau thawj tub rog Yaj Luj Kis lawv tau lawv tawm tsam tsis tshua yeej pes tsawg, los vim yog lawv tsis swm tej roob tej hav no li thiaj tawm tsam tsis yeej Pawxias. Hos nyob li Pawxias ces lawv yeej tawm tsam yam ncaj qha xwb, lawv yeej tsis to taub txog hais tias muaj zoo laj lim tswv yim thiab. Thawj tub rog Yaj Luj Kis lawv twb siv lub tswv yim cuab ntxiab los mus caw tau cov tub rog Pawxias no tus yam coob kawg nkaus lawm thiab. Lub sij hawm no txiv huab tais Yaj Kim Txuj mus txog ntua xwb, txiv huab tais Yaj Kim Txuj tau nrog cov tub rog Pawxias no sib tawm tsam ua ntu zus los mus. Thaum txog thaum kawg cov tub rog Pawxias tau tuag coob kawg nkaus. Yog li ntawd lawv thiaj tau thim tub rog tig rov qab mus rau sab Pawxias teb chaws. Lawv paub tias txawm lawv yuav tawm tsam los yuav ua rog los yeej ua rog tsis yeej Hmoob, vim hais tias txiv huab tais Yaj Kim Txuj nws tsis nthuav nws lub meej mom tseeb tiag. Tiam sis tus txiv huab tais nyob rau sab Pawxias sab tod, nws saib xwb nws twb twv tau tias cov txuj ci no yog tsev neeg xeem Yaj cov uas yog thaum ub khiav rau Suav teb los mus. Tsev neeg xeem Yaj no yeej muaj ib co txuj uas txawv thiab txaus ntshai heev. Yog li ntawd ua rau tus txiv huab tais nyob rau sab Pawxias teb chaws, nws tau tshiab ntshai txog txiv huab tais Yaj Kim Txuj cov txeej teg tua ntaj. Mas nyob li ntawm txiv huab tais Yaj Kim Txuj cov txeej teg tua ntaj mas nws tshaj lij heev, thiab tuaj mus caw fiav sawv siv thiab tsis tas li ntawd los txiv huab tais Yaj Kim Txuj txawm hais tias nws yuav tsis siv tsab ntaj muaj hwj chim lawm los yeej tua tau neeg tuag yam peb dag deb. Vim tias txiv huab tais Yaj Kim Txuj cov tub ntsuj nws muaj txuj tshaj lij thiab nws txawv txhua leej txhua tus cov. Yog tias txiv huab tais Yaj Kim Txuj nws tsis siv tsab ntaj txeej teg qaum ntuj thiab, mas nws tib laig ntaj tuaj mus xwb ces yeej ua nws tuag txog 10 tawm leej tub rog nkaus xwb. Qhov no ntag yog qhov lawv tshiab ntshai tsab ntaj txeej teg qaum ntuj, tiam sis lawv tsis tau taub txog hais tias txiv huab tais Yaj Kim Txuj tsab ntaj txeej teg qaum ntuj, ces txiv huab tais Yaj Kim Txuj twb muab cob cia rau txiv huab tais Yaj Kim Txuj tus me tub hlob uas yog Yaj Ncuab lawm. Ho nyob li ntawm tsab ntaj txeej teg ib, ces txiv huab tais Yaj Kim Txuj twb muab cob cia rau lawv tus tuam thawj tub rog uas yog tias lawv tus tub huab tais Yaj Ceeb lawm thiab. Ces lawv twb tsis to taub txog li ntawm no, lawv xav tias tsab ntaj txiv huab tais Yaj Kim Txuj ev tuaj ntawd, ces nws yuav tsum yog tsab ntaj txeej teg qaum ntuj lawm. Lawv txhua txhua tus ces xav li ntawd, tiam sis nws tsis yog. Ntawd yog ib tsab ntaj hlau dog dig xwb, tiam sis los ntawm txiv huab tais Yaj Kim Txuj lub peev xwm, los ntawm txiv huab tais Yaj Kim Txuj nws cov txeej teg lawm, thiaj tuaj nyiam tua tau neeg deb li ntawm peb dag. Qhov no ntag yog ib qho muaj txuj tshaj lij los ntawm Hmoob cov tub ntsuj thaum ub ntawd. Tiam sis tam sim no muab nrhiav txog Hmoob cov tub ntsuj thaum ub ntawd, ces nws yuav tsis muaj ntxiv lawm, vim tias Hmoob nws tau ua nws cov txuj ci poob tag, nws mus ntseeg luag lwm haiv neeg, cov uas txawj nws tawg ua sab ua sua rau ub rau no lawm, ces li nrhiav cov xib fwb uas txhawj cov tub ntsuj txeej teg tua ntaj no tshaj lij ntawm no, nws nyuaj heev. Lub sij hawm xab maim no los tias txheej no, nws txawv txheej thaum ub deb heev. Cov Suav uas sij hawm no tab tom ua cov movie uas sib tawm tsam tua nrog ib co, tua nrog ib co ntawd ces tab tom yog siv peb Hmoob cov tub ntsuj thaum ub ntawd tawm tsam nrog ib leeg tawm tsam nrog ib leeg, uas qhia hais tias Hmoob cov tub ntsuj thaum ub nws zoo li cas tiag. Cov tub ntsuj uas niaj hnub nim no Suav siv los mus nyob rau hauv cov video cov clip uas peb saib ntawd, ces nws yog thaum ub Hmoob cov tub ntsuj, tiam sis Hmoob nws tsis paub tshawv cia lawm, ces Suav thiaj tau tshawv tseg los mus qhia hais tias thaum ub Hmoob cov tub ntsuj nws zoo li cas. Tiam sis tej ntawm no nws tsuas yog tej poj koob yawm txwv nws piav tseg xwb, kuj tsis paub tias nws zoo li cas. Lub sij hawm no Yaj Kim Txuj lawv tawm tsam tau ib nyuag ntu ntev li ntawm ib xyoos nkaus ua rau cov tub rog Pawg Xias nws tuag yam coob kawg nkaus. Yog li ntawd Pawg Xias thiaj tau thim tag nrho Pawg Xias cov tub rog nce mus rau sab Pawg Xias teb chaws lawm, thiaj li tsis thab tua rog nrog Hmoob ntxiv. Lub sij hawm no txiv huab tais Yaj Kim Txuj nkawd thiaj tau taug kev rov qab los rau vaj loog vaj Hmoob lawm. Thawj tub rog Yaj Luj Kim Ces thiaj li tau taug kev rov qab los mus saib xyuas lub vaj loog vaj Hmoob, rov qab los mus ua tus tom thawj tub rog loj nyob rau ntawm txwv tias Yaj Kim Txuj sab xis, nyob rau ntawm txwv tias Yaj Kim Txuj ib sab, saib ntsoov Yaj Kim Txuj lawm thiab xwb. Lub sij hawm no tig rov qab los hais rau ntawm Yaj Ncuab. Lub sij hawm thaum 50 txhiab leej tub rog tuaj rau nram vaj loog vaj Hmoob tuaj mus txog rau pem Yaj Ncuab, ua cas cov tub rog Suav liab ces nphoo pes ntxuas. Nyob rau hnub no tab tom ncaj nkaus thaum cov tub rog Suav liab tuaj mus tua tsoo Yaj Ncuab lawv lub nroog uas yog lub nroog Dawm Tshav tuaj. Thaum uas Yaj Kim Txuj taug kev tuaj mus nrhiav yaj ceeb ntawd lawm, ces Yaj Ncuab lawv lub nroog uas yog lub nroog Dawm Tsoob Zeb Ntsuab twb raug Suav liab muab tsoo tawg lawm. Ces yaj ceeb, ces Yaj Ncuab twb tau coj Yaj Ncuab cov tub rog thim rov qab los mus nyob rau lub nroog los yog tias lub vaj loog Dawm Tshav tuaj lawm. Lub sij hawm no cov tub rog Hmoob tuaj mus 50 txhiab leej tuaj mus txog ntua rau pem lub zos los yog tias lub nroog uas yog lub vaj loog Dawm Tshav tuaj, tuaj txog ntua rau pem xwb, pom Yaj Ncuab es tsawv Yaj Ncuab tsab ntaj txheej teg qaum ntuj, ces fiav sawv sim dhia ntswj lawv lees xwb. Tam sim no cov tub rog Hmoob nws tuag yam coob kawg nkaus, ho cov tub rog Suav liab los nws kuj tuag yam coob kawg nkaus thiab. Lub sij hawm no tus tuam thawj tub rog nyob rau ntawm thawj tub rog Yaj Lwm uas yog nyob rau ntawm thawj tub rog Yaj Lwm sab xis ntawd thiaj txhij zog cov tub rog hais tias tsuag tsuag peb cia mus pab tub huab tais lawv tam sim no. Thaum ntawd li thiaj tsho ntaj zom zaws qw ntsuav hiv hev sab tom no los mus sib tawm tsam nrog cov tub rog Suav liab. Ua rau cov tub rog Suav liab saib zog cov tub rog Hmoob coob tid uas coob sab tod tuaj mus 50 txhiab leej, kwv chij ces daj vog dub vog puv sab tod tuaj mus. Sij hawm no Yaj Ncuab tig saib zog tom qab xwb ua cas Yaj Ncuab cov tub rog ces tuaj coob tsis coob, pom ib tug thawj hauv rog es tso ib tsab ntaj rau nram nraub qaum, nram tsab ko ntaj khi rau ib ntshua xov, yog ntshua xov dag. Yaj Ncuab paub kiag tias tus tuam thawj tub rog ntawm no los yog tias tus thawj hauv rog ntawm no, ces nws txawm yog thawj hauv rog Yaj Meem Txuj ntag uas yog ib tug thawj hauv rog los ntawm Yaj Lwm. Thaum ntawd Yaj Meem Txuj tuaj txog ntua xwb Yaj Meem Txuj thiaj txhos caug ntua rau ntawm Yaj Ncuab xub ntiag thiaj hais rau Yaj Ncuab hais tias, tub huab tais Yaj Ncuab, thov txim uas kuv tuaj lig lawm, tuaj pab tsis tau koj ncav thaum koj lub sij hawm tab tom nyob rau tom vaj loog. Kuv tuaj tawm tsam tsis ncav lawm, thov rau txim cov nyuag yaus thiab. Thaum ntawd Yaj Ncuab thiaj tau tsa zog Yaj Meem Txuj sawv tsees los thiaj tias, thawj hauv rog Yaj Meem Txuj, ua koj tsaug koj cov tub rog tuaj pab ncav. Tam sim no thawj tub rog Yaj Lwm thiab thawj tub rog Lis Yaj nkawd ob leeg tab tom mus tawm tsam nyob rau tom plawv lawm. Yog li ntawd koj tuaj txog ces koj tiv thaiv nyob rau ntawm rooj vag no, es kuv yuav mus pab thawj tub rog Yaj Lwm thiab thawj tub rog Lis Yaj nkawd. Ho nyob li ntawm thawj tub rog Tshaj Txuj, nws coj nws cov tub rog mus ntaus sab qub qab tuaj mus lawm. Yog li ntawd koj kav tsij nyob rau ntawm no tos na. Yog tias cov tub rog Suav liab tseem tuaj txog thiab ces koj kav tsij txhij 50 txhiab leej tub rog no kav tsij nphoo ntxuas tso xwb ces cov tub rog Suav liab thiaj li yuav tsoo tsis tau peb lub vaj loog ntawm no tawg. Thaum ntawd Yaj Meem Txuj thiaj tau hais rau Yaj Ncuab tias, ua li ntawd tub huab tais Yaj Ncuab, mas nyob li ntawm Yaj Meem Txuj no mas nws keeb kwm thaum ub los mus los yog tias raws lub xeem, ces nws kuj yog los ntawm tsev neeg xeem Yaj tib yam nkaus. Nws kuj tau kawm cov tub ntsuj txeej teg los ntawm tsev neeg xeem Yaj cov tub ntsuj thiab, tiam sis nws kawm tsis ti qib kawg nkaus. Nws txawj ib hom ib qib me me xwb uas yog txawj cov txeej teg tua ntag los ntawm tub huab tais Yaj Kim Txuj ntawd ces Yaj Meem Txuj nws tsuas paub txog qib peb xwb. Ho nyob li ntawm Yaj Kim Txuj nws cov txeej teg tua ntaj muaj txog 10 qib nkaus. Qhov uas nws tua ntaj tuaj yeem tuag txog peb dag teb neeg, mas vim yog nws cov txeej teg tua ntaj muaj txog 10 qib. Yog tias leej twg kawm tiav txog qib 10 lawm, tuaj yeem siv tau tsab ntaj dog dig xwb los tuaj yeem txiav tau neeg tuag mus lawm puv roob puv hav, ib yam nkaus li tsab ntaj txeej teg qaum ntuj thiab tsab ntaj txeej teg ib ntag. Sij hawm no Yaj Ncuab nws tau kawm tiav los ntawm nws leej txiv lawm, nws thiaj tau sawv tawm tsam thiab tua nrog cov tub rog Suav liab ua ntu zus los mus, los sawv cev tam nws txiv ua tus thawj hauv rog Hmoob, coj cov tub rog Hmoob, coj cov tuam thawj tub rog Hmoob sawv tawm tsam ua ntu zus tuaj mus rau sab Suav liab teb chaws. Sij hawm no Yaj Ncuab nws tau ev kiag nws tsab ntaj txeej teg qaum ntuj thiab tshawb tshee fiav sawv sim, siv nws cov tub ntsuj nws sab ntsawj teg plawv yig dej ntaus tuaj mus ces teb nws cov tub rog Suav liab ces txawm lug txawm lug rau puag tom ub tom ncov xwb ua cas ib lub ntsig loj xeeb cig nrov plawg, ya ciaj liab ploog sab tod tuaj mus nrov poob, ua nws Yaj Ncuab ces fiav sim nrov toog nkaus zog nws sab ntsawj teg, ua nws kauv pem yeem ib sab khaub yees cua los mus kauv pem yeem teb cov tub rog Suav liab tawg ib teg nrov poob ho plawv ua nws cov tub rog Suav liab ces txawm lug rov pis poog rau puag tom ub ntuav ntshav thiab tam sim ntawd. Tam sim ntawd ua cas sawv tsees zom zaws ntawm Yaj Ncuab ib sab, yog teb tus tuam thawj tub rog nyob rau sab tod Suav liab tod ntag, tiam sis nws kuj yog thawj hauv rog Hmoob tib yam nkaus xwb. Thaum ntawd Yaj Ncuab thiaj tau zam zis thiaj li tau hais rau tus tuam thawj tub rog ntawd hais tias, koj yog leej twg tiag tiag? Thaum ntawd Tus thawj hauv tsog Suav liab nyob rau sab tod yog Hmoob ntawd thiaj tau hais rau Yaj Ncuab tias, thawj hauv tsog Yaj Ncuab, koj ces txawm yog tus sawv tawm tsam tua nrog txiv huab tais Yaj, txiv huab tais Vaj Suav liab ua ntu zus los mus ntag puas yog? Thaum ntawd Yaj Ncuab thiaj tau zam zis thiaj tau teb ntua tias yog lawm, kuv ces txawm yog tus sawv tawm tsam nrog txiv huab tais Vaj Suav liab ua ntu zus los mus ntag. Yog li ntawd hnub no koj twb yog Hmoob koj tsis ntxeev siab rau peb haiv neeg Hmoob thiab, sim qhia los saib, ua ntej thaum koj yuav tuag koj tsis thov muaj lus dab tsi rau hais tso ntxiv thiab. Thaum ntawd tus tuam thawj tub rog nyob rau sab tod thiaj luag luag rau Yaj Ncuab thiaj tau hais rau Yaj Ncuab tias, thawj hauv tsog Yaj Ncuab, koj tsis txhob xav hais tias koj muaj tsab ntawv txeej tes qaum ntuj. Es koj cov txeej tes koj kawm tiav ntawm koj leej txiv uas yog Yaj Kim Txuj. Muaj cov tub ntsuj txeej tes tua ntaj ti ntua qib kaum uas yog lawv muaj suab ntso npe txog tias txeej tes tua dab thiab txeej tes ntaj qaum ntuj. Es yog li ntawd koj yuav xav hais tias koj cov tub ntsuj koj yuav txaus los txov tau kuv tus ntawm no no los? Kuv lub npe hu ua Lis Vam Txoov no, kuv yog thawj hauv tsog los ntawm txiv huab tais Vaj Suav liab sab xis. Hnub no kuv tuaj tshuav tshem ib tug tub huab tais muaj txuj tshaj li li ntawm koj. Qhov kuv tuaj hnub no yog kuv tuaj sim txuj Hmoob rov qab tawm tsam nrog Hmoob seb Hmoob cov txuj sib tim lawm nws ho yuav heev thiab txaus ntshai npaum li twg xwb. Kav tsij siv koj cov txuj kom tag nrho. Thaum ntawd Yaj Ncuab thiaj tau zam zis thiab tau teb ntua rau thawj hauv tsog Lis Vam Txoov hais tias, Lis Vam Txoov, koj yog ib tug thawj hauv tsog Hmoob uas muaj txuj tshaj li, tiam sis tu siab ntau koj tseem mus tua Yeeb Ncuab tog lawm. Tej zaum ntshe tsab ntaj txeej tes qaum ntuj ntawm no nws yuav tau noj haiv neeg Hmoob li ntshav ib zaug seb nws lub hwj chim puas yuav loj zog me ntsis tuaj. Thaum ntawd Yaj Ncuab thiaj tau zam zis thiab tuav dag dag Yaj Ncuab sab tes tam sim ntawd ntag. Kuj tsis tau tso Yaj Ncuab tsab ntaj txeej tes qaum ntuj tawm los thiab. Tab tom nyeem zog Yaj Ncuab lub ntsig sab xis tuav zog lub ntsig loj xeeb, sab laug nqus zog yog sab ntsawj tes ntag. Teb dhia tshee xwb, ob leeg los sib thav tes thav taw ob peb tes hauv plawv nrov phij phij nphooj nphooj ncho pa lug. Tam sim ntawd Yaj Ncuab twb thooj txij tswm kiag Yaj Ncuab lub ntsig tuaj mus nrov tooj ua nws thawj hauv tsog Lis Vam Ntxawm, thawj hauv tsog Lis Vam Txoov pov rhees rau puag tom ntej swb zog ntsaws ntsaws cov tub rog ntog zom pes zog sab tod. Thooj txij tam sim ntawd Yaj Ncuab twb dhia tshee teb xuab zog cov hmoov av, cov pa av nyob rau hauv av hauv ces ncho pes lug ncho pes lug. Ua nws cov tub rog Suav liab ces txav tsis tau ti Yaj Ncuab tag nrho, dhia tshee tshee tuaj mus sib tawm tsam ob peb teb xwb. Thooj txij tam sim ntawd Lis Vam Txoov thiaj tso zog Lis Vam Txoov lub ntsig ntaus tuaj mus teb los nkaus Yaj Ncuab ntsej muag. Ua nws Yaj Ncuab ces fiav si nrov pooj ntsaws ntsaws cov tub rog ntog zom pes zog sab tod no thiab. Ua nws swb zog pa av ces ncho los xwb. Tam sim ntawd thooj txij tam sim ntawd xwb ua cas pom kauv pes yeem sab tod no los mus. Lis Vam Txoov tab tom dhia tshee ntaus tuaj mus no, ua cas pom kauv pes yeem ib ntwv cua yog kiag lub khob xeeb dej, uas yog thaum uas koj muab ib lub qhov dej ntawd los yog tias thaum dej tshau ntawd, es dej cia li kauv pes yeem ua kiag lub qhov dej uas yog kiv ua lub qhov uas tsis paub hais txog hais tias yog vim li cas thiab. Tiam sis yog li zoo nkaus li cov kav caub uas koj muab rau hauv ib lub pas dej, es thaum koj tso dej thaum tias ob tog nws puv nkaus ntawd lawm ces ua nws kauv pes yeem yog lub yim dej ntawd ntag. Nrov tooj ua nws Lis Vam Txoov ces pa ntshav tawg txuas ntuav ntshav dhev tam sim ntawd tsaug tim tsis tim ub. Tam sim ntawd lub ntsig loj xeeb uas yog Lis Vam Txoov ntaus tuaj mus ntawd ces tsaug nthwv cua ntawd muab ntsawg, ua nws thim lug rov qab nrov nphooj ua nws Lis Vam Txoov hauv siab. Lub khob zeeg cua ntawd tseem los mus kauv pes yeem ua nws Lis Vam Txoov ces pov tseg rov toog rau tom ntej ntuav ntshav txawv txuas. Thooj txij tam sim ntawd Yaj Ncuab twb dhia tshee teb laig ntaj ua nws ntsais tsia tam sim ntawd. Cov tub rog Suav liab ces qhov muag fas tag twb tsis nco qab faj tag nrho. Tos nco xwb ces ntsais tsia dawb paug teb laig ua nws cov tub rog Suav liab ces tuag muaj li 10 daj rau puag tom ntej. Tsab ntawv txeej tes qaum ntuj ntawm no mas cov txawj txawj siv thiab cov muaj khawv koob siab nrog rau tus tswv ntawm tsab ntaj no mas nws muaj hwj chim heev. Sij hawm thaum uas Yaj Ncuab los tuav tsab ntaj ntawm no mas Yaj Ncuab nws tau siv nws cov ntshav los mus txi tsab ntaj ntawm no lawm, nws thiaj li tuav tau tsab ntaj ntawm no yam muaj hwj chim kawg nkaus. Thaum ntawd Yaj Ncuab dhia tshee tshee tuaj mus xwb, Lis Vam Txoov saib zog Yaj Ncuab dhia tshee tuaj mus lawm, Lis Vam Txoov thooj txij tam sim ntawd teb dhia tshee, mas Lis Vam Txoov no mas nws tsis txawj ntaus ntsis, nws tsuas txawj ntaus ntsis loj xeeb xwb, nws tsis txawj ntaus zog ntsuab ntsog na. Tos nco xwb ua cas Yaj Ncuab kauv pes yeem sab tod los mus, nthuav daj lag Yaj Ncuab sab ntsawj tes tam sim ntawd kauv pes yeem los mus. Ib tug tuam thawj tub rog Suav liab thiaj zam zis los mus teb thawj ntiag nws Lis Vam Txoov ntog zov vij voog rau sab tom ntej, teb cug nkaus Yaj Ncuab sab ntsawj tes plawv yig dej no. Ua li cas thaum ntawd ua nws nrov tooj thawj hauv tsog Suav liab nyob rau sab tod, ces twb tsis nco qab fam tag nrho. Tos nco xwb ces ua nws pav ntshav tawg txuas tuag kiag ntawm chaw lawm xwb. Nws xav tias nws cov zog ntsuab ntsog ntawd yeej cug tes tau Yaj Ncuab sab ntsawj tes plawv yig dej no, tiam sis nws tsis yooj yim li qhov nws xav. Yaj Ncuab siv Yaj Ncuab sab ntsaj tes plawv yim dej ntaus tuaj mus ces nws cug zog sab tod no, nws xav tias ntshe yog sab ntsaj tes vij npog xwb no, tos nco xwb ces nrov tooj ua nws hauv plawv tawg txua tam sim ntawd, ua nws thawj hauv tsho su liab nyob rau sab tod ces pas ntshav tawg txua, siav tu nrho cov ntawm chaw. Twb tsis nco qab txog tias saum ntuj teb fab tog twg tuaj mus, tos nco xwb ces nws nrov tooj ntawm plawv lawm xwb, ua rau tus thawj hauv tsho nyob rau sab tod ces siav tu nrho lawm lauj. Txhooj txhij tam sim ntawd Yaj Ncuab saib zog, Lis Vam Txoov tab tom sawv tsees khiav. Yaj Ncuab txhooj txhij yog zog Yaj Ncuab sab ntsaj tes tuaj mus no ua cas tshwm plaws, dhau plaws tuaj mus teb lub luag nkawd lub qe qaib, nrov tooj ua nws Lis Vam Txoov nrab qaum ua nws thab ncaj qaum dam dhawv tshab plaws rau tom hauv siab tam sim ntawd. Yog Yaj Ncuab lub ntsig loj xeeb ntag, teb lub ntsig loj xeeb qe tooj liab tuaj mus nrov tooj tshab plaws, ua nws Lis Vam Txoov ntag nrov vig voog. Rov qab nqus zog Yaj Ncuab lub ntsig loj xeeb los mus txais nrov npiaj ntawm xib tes qe qhov pem qhov tso lawm ntag. Tam sim ntawd Yaj Ncuab twb dhia kov pem yeem thiab, tso Yaj Ncuab tsab ntaj laj tuaj mus lawm. Phooj ywg cov tub tso su liab ces tig zom zaws rov qab tam sim ntawd saib zog Lis Vam Txoov thiab thawj hauv tsho su liab ntawm nkawd ntog thiab tuag tag lawm. Ces tus thawj hauv tsho loj uas coj cov tub tso tuaj zaum no thiaj txhij zog cov tub tso tias cia li thim rov qab tam sim no peb tsoo tsis tau lub nroog no lawm. Thaum ntawd xwb ua cas cov tub tso Hmoob ces thiaj chaw tshee los mus tawm tsam cov tub tso Suav liab, muab cov tub tso Suav liab caum tua. Mas sij hawm thaum uas cov thawj tub tso Suav liab coj tuaj, mas cov tub tso Suav liab nws coob kawg nkaus, tiam sis tau nrog Yaj Ncuab lawv sib tawm tsam ces ua rau cov tub tso Suav liab nws tuag coob kawg nkaus lawm. Ces thaum Yaj Ncuab lawv tsib cov xeeb leej tub tso tau tuaj mus tawm tsam nrog thiab, mas ua rau cov tub tso Suav liab yeej haj yam muab tsis mus. Thaum ntawd tus thawj hauv tso Suav liab thiaj tau nthe qhov cov tub tso ces cia li thim rov qab tam sim no. Thaum ntawd lawv sawv daws thiaj li thim zog rov qab. Cov tub tso Hmoob muab raws mus lawm ib ncua, thiaj li ntawm 100 daj npab nkaus, ua rau cov tub tso Suav liab ces khiav mus txog ntua rau tus lub nroog dawm zeb ntsuab, ua rau cov tub tso Suav liab ces tuag yam coob kawg nkaus. Thaum ntawd lawv thiaj li tau xa ib tsab xov mus rau tus tias Vaj Suav liab hais tias, tam sim no mas lawv tus thawj hauv tso Yaj Ncuab ntawd mas tsis paub tias nws cov txuj ci txeej teg zoo li cas tiag, tiam sis thaum pom nws ntaus tuaj mas kauv pes yeem no cov tub tso ces ya zom pes zaws xwb. Thaum ntawd tus tais Vaj Suav liab thiaj tau xyu zog ib suab thiab thiaj tau xa ib tsab xov tuaj tias, tus tub huab tais Yaj Ncuab no los nws yog tub huab tais Yaj Ncuab tiag. Qhov uas nws siv nws cov tub ntsuj ntawd ces yog nws siv txog ntawm nws leej txiv cov tub ntsuj txeej teg ntag, uas yog ntaus sab ntsawj teg plawv yim dej. Sab ntsawj teg no yeej tsis muaj ib sab ntsawj teg twg yuav los cug tau, yog dhau ntawm sab ntsawj teg huab cua thiab sab xib teg nplaim taws daj lawm, ces yeej tsis muaj leej twg yuav los cug tau. Tsis muaj ib sab ntsawj teg, tsis muaj lub zog ntsuab nrog twg yuav los cug tau sab ntsawj teg plawv yim dej no lawm. Yog tias ntsib tus tub huab tais Yaj Ncuab ntawm no, ces neeg kav tsij nyiag txov tom qub qab tuaj mus xwb thiaj li yuav txov tau. Tiam sis tus tub huab tais Yaj Ncuab ntawm no mas nws muaj zoo txuj heev, nws twb ntsia pom tuav tau xov xeeb tau deb heev. Cov tub rog tuaj ntawm 100 daj npab tus xub ntev xwb ces twb tuav tau xov xeeb thiab tig los ntsawm heev. Txawm nej yuav tua li cas tua tsis tau. Yog tias nej yuav tua lub nroog dawm tshav tuaj ntawm nej ko xwb, ces nej yuav tua tsis tawg. Qhov tshwj xeeb tshaj plaws tam sim no nyob rau tom lub nroog dawm moj sab, nws tsis muaj cov thawj hauv tso loj nyob rau sab tod lawm. Tus thawj hauv tso thiab tus kav nyob rau sab tod yog txiv huab tais Zoov Ntoo, muaj lub suab npe ntsov ncha txog txiv ntsaum txos ntxhuav tuaj tiv leej nkauj, yog ib tug neeg uas muaj zoo txuj thiab tshaj lij txog rau ntawm sab tawm tsam. Thaum ub yog txiv huab tais Yaj Kim Txuj ib tug thawj hauv tso nyob rau ntawm txiv huab tais Yaj Kim Txuj ib sab. Tiam sis tam sim no txiv huab tais Yaj Kim Txuj tau teeb tsa nws yog tus txiv huab tais kav nyob rau lub nroog dawm moj sab lawm. Yog tias nej yuav tua kom tau lub nroog ntawm ko, ces nej yuav tsum mus tua kom tau lub nroog dawm moj sab ua ntej. Txog thaum uas Yaj Ncuab nws tau tuaj mus pab lub nroog dawm moj sab lawm, ces nej cia li nqis tes tsoo lub nroog dawm tshav tuaj xwb. Tiam sis cov tub rog Suav liab paub tsis txog hais tias nyob rau tod muaj zoo ib tug thawj tub rog nyob rau sab tod lawm uas yog txiv huab tais Zoov Ntoo tau mus tos nyob rau sab Moos Kaus teb chaws, nyob rau sab teb chaws uas npuab rau Moos Kaus teb chaws ntawd los mus lawm thiab. Es noj qab nyob zoo nawb, noj qab nyob zoo rau tag nrho kuv tsoom me phooj ywg uas nej tseem caum caum los nrog kuv noog txog ntua lub sij hawm kawg nkaus no no thiab. Es thaum kawg no los txhob nco qab like thiab subscribe pub rau kuv yog tus tham, txhawm rau qhov kom koj thiaj tau txais noog zaj tshiab ntu tshiab uas yuav tawm los sai sai tom ntej no. Es kuv muaj lus ua tsaug ntau.